Yung. Nyo wen nyo gede ndu dak talam yung. Ha, kemeja tuluk yung. Ya, nyo bahan-bahan ni ka lengkap wembel. Berarti tuluk tiplu. Ha, menan cerita ni. Ma trip dah cerita tajak yu jino kanyo. Oh, man. Nyo jino wen katuk di lokasi tempat parkir kenderaan di lokasi pesantren Darussalam. Berarti dah pukumah barang-barang taba laju ke dalam kedai. Ya, nyo deah Darussalam. Nyo jino wen ke dalamnya dalam lokasi deah Darussalam. Ya. Berarti munyo kata pudu ingkai no berarti sampai tu watewo tengok baru gulung balik. Sebab tanda-tanda tempat laju. Munyo untuk ingkai semayang. Tengok umpama ji na tuluk 10, na tuluk 20, na yang tuluk 10. Berarti ingkai 3 cok tengok 3 piuh. Munyo tak cok jino tu kam tukar weng. Sebab tanda-tanda tempat semayang. Ana mina-mina. Sampai watewo tengok. Menan. Gino masalah ingka semayang kalau tak puduk badayah kedeh. Gino tajak tempat lokasi kamar tinggal. Nyo. Yan baru truk ba kamar ko nya nah. Yan ke mana tempat tinggal urang tuluk nyo ka di tanda-tanda tempat Bandung. Nyo kana rumpau. Yan taboh pedak sapo wah. Ngajun je dak tunggu berapa lama. Kau sila berpeluh ini. Kau dak dikaji nak kan saya berkala hati. Jangan. Kapu kau sila berpeluh. Ha? Kau sila berpeluh lah.